Mae'r bar nesaf yma wedi cicio'r cucumbers, mae wedi cicio'r cracker a heno y dîm mae o'n cicio'r castell. Dim ond gobeithio bod ganddo bar o sgidiag o gri ynde. Croeso i Ifor a Glyn. Nigel? Paid sefyll yn rhy agos at y drysal, Nigel. Ti'n ysgwyd y llestri glisiwn. Maen nhw'n greiriau, Nigel. Held y fach y budur o'r cydymaeth, Nigel. Dyna ni eisiau chweld y fysydd ar y geiriau, Nigel. O ble wyt ti'n dod, Nigel? Ti'n merwino fy nghlystiau efo'r bratiaeth, Nigel? Mae Dodo wedi marw i fod, Nigel? Neu ti'n gwybod rhywbeth dwi ddim, Nigel? Dos allan i chwarae, Nigel. A nawr, i lawr yng ngwylod yr ardd, mae'n sefyll yn o'n treiglo. Mae'n syllu ar y rhywbob tra'n dysgu priodillau. Ni bydd llwch Cymreictod yn hir ar ei droed, er bod Nigel dim ond yn ddeudag oed. Mae'n digon hawdd deud. Ond wedyn, be fyd ar rywun wneud efo hogyn fel Nigel? Bwriwyd sawl Nigel ymaith a'i colli yn awr ein hangen, ond... Gwell iddynt drwy yn Saeson a chael treisio ein cystrawen. Please.